Бүгүннен республикамалык тактыра бүгүнне дээлетим мүктөрүн кепсир ретар күнтөн күн бери аналта хартын көрөкөт. Ал күндө бүгүн сага сере бүттүүнө республика күнүн белетир. Анан час устата беги кин коракка устарга токтора хендер ытылыбыттарын түмен тарыхпыт. Он серге неделе устатып болан аспыт белетүгөндөргө токтокпут. Бүгүн сага сереге республика төрттө митата уан сетте сыла, уанна конституция бигерге мите хүрбе хетте сыла. Тэнэнча тогысы сүйбекки сыла ақа гүздарсыны дейтелілер Максима Моса, Блатын Ойынска, Исидер Бараха, Степан Ажакоп, Джанердах үлэнден сырала тұрусынан сақа автономны себеске социалитическе республика болары сетиспиттера. Онтон бүгін хетту он сыл аспытын кәнеттен тэнэнча тогысы тоғын икі сыла ақа республика саңа конституция та бигерге мите. Россия история тігарамия саңа төрттө мит федерацияға сақа сереге субъекта сүктерелер онтон бүгүн 1999-жылдан национальный бирөөнүн бахарынан бекергетилген бүтүн республикадан кең белетинер. Биллиле агыздарсына дейтелер төрөбүт улустаргар кин коракка күн устата өйдөбүнү көрөгөй терехинере бараллар. Билигин бийи корреспондент Нюргана Егорова Ажинкидзе болосатыгар үлелир. Нюргана республика күнүнөн агарда либен болосакка тоо боло турары күн устата кин коракка хандык терехинер ытылдыктырай. Алексей Түйкүнінен сағасырын ұлықты оқтырығыр ұнтын бұ республикаға ұлақан бұхарылақ күн үмітінен ете істің әғарды болуқтын. Бұты білдерін күрдік бүгін жоқ қорат үгіс сірдерігер бұ республика автономията ұлыларығар сүтік ұлаттарын келдер бет дейтелерге себекі жүрбетін ұрдулар ұлыртын бір сүрін местені білден тұрар болатын ұйын скайпа амытныңға ұлы. Оныттын бұ тұғыншы доғысы сүрбе сүрбе бір сұлларға манна ұлыққан үлі ғытылы бұта саға интеллигенцияда бұ автономияны ұлды тұғынан бапыруғы көрін бар бұта. Оныттын бұ бұлатын ойуынскай салайыр қамығыета, инеке тос қолу бұ қамығыя бігерге тетінен бұланнан тұрар. Оныттын бұ чуалан Арженикидзе болысатын әтер болыға манна Джон Серге тоғырға мұстан үйірілік түгенге манна бар күттағы жалдар. Оныттын кеге үйірірі дейін манна сұрақ жан сақалы таңағын таңнан кәлбет. Оныттын программы манна тоқтолы суық бара тұрар субыча аска бу кенсери көрөгүт онтон эки чагы сүрбө 5 минута агытан тынчы 910 үз сылла касаха асысыр осколаларын битербит выпускниктар улахан флеш моб тарихтыра манна бу сомоголо хусылынан республикага олорор сүйүстен таккан орот бары бир формалак кыттыны ылыган ол кандиттан улахан охугайга мана түм сүйөктөрө уоннан 4 частан 5 частка дери танзицуан опен эйр светлана кобякова илян саглан ытыяга бу күн бүтүн андойду үрдүнөн ытыллары бит оннатон мусустар бүтэхик субота тегер тадин чуанга бары мустуктар аны маннатон мустубучон бүтрэхинге мек кахтахты кэттэхтраген эрне хайын Нюрген Амахтан абын хитнеринген салгы беривит түмүктүр чагар холбонокпут. Антон Республика күнө намылуун катырык нелегеттен сагалана сахасын гуздарсын ханолукта бут жонтон бирдестере Максим Амосов төрөбү дойдугар Илдархан Айсен Николаев сыртта. Солталах күнгө ага баалык тулаяк калбытуунан дробелерине качыкта хеттогун ийтен олок катар дүйүк күүн эңербит намалоктор Матриона Сивцева гражданский килбен белени туттарда. Салгы Илдархан келер сылдарга сахан ротугар автономия төрөтөмүтө сүйүс уанна Максим Амосов төрөбүтө сүйүс сүрбө 5 ылы гаранала сүдү солталах терээхин күйтерин санатта. Үлөхамытын билгиндерде. Бухатрыкадлы асфальт холон холдуақта. Бұл мен балай бұланды мұтаратты болыман лохағылама көтір бұты, бұл датыр хағылына, бұл мүтбекі сылға дейдері түміктен еқті. Оны бухатрыка түрәуі сірігер культурна спортивіне кен тұтылу лоқта. Механа әбәріті моделіне проекті дұқың ұрымыт, кәнікі өттігер бұл ұлақан нехелектерге, түгіншатын тақса нехелектерде түгіншатын тақса жонлық нехелектерге екілік кейінері тұтарығы мен бұланады. Кылгастык аттаха Максим Кирович Амосов саха сере обалас бытынан бейтин бейте салайынар кыхтагын отчолорга айтен турар. Итен автономияны төрүттээнге бастыгы учарыт белем медден билдер бите. Юридическе вопросторга үйрактээнге себеэ локтоонга дурубе карастабылыгар уна даатын салаларга кадрдар бааларын белетабите этини таханан биги регионбут кин сирттен тейчи сытар болан ураты экономика олоктон уктагын сайдар кыг баарын тоголабыта. История керехетин Екатерина Амосова.
Устаралық пұт, өлеғы история бұт, бір үтік белесірі Төлінің Максим Амосов мемориалный музей жеті. Субы жеғы Сақан Аруатын чылуылы түгінші 1901 сүрбағы сылдарға олар бұта. Кескелі түстір далағына өлеті әме манна сағылыннаға. Оны керегел ерстенділер тұз туғынан сағаларынан истенеға тілері тардылы бұттыр. Онтын кені тұз мала сала қарақ-қаратын күрдік қарастынар самай күнді экспонаттыр. Икі туын бала қолыған сұруы ростуыла бар, үлелі әбіт ростуыла. Так, онна бұл карелеске қатын селегіктен оңы қолды бұд. Үруч қақында сөрейттерді әне қандықына бұры көребіт. Балар кергені Рай Израилін өсе түннағар дағына 1906-16 сылдаққа контейнерінен бейі Ярославской атынан музей бұты бәлігі бұтмалары болалар. 1937 сылдаққа репрессия қабыр селдетем, үтекін кейбет сырды қолығын сүрін, кені тұс малыттан ұрдығыда бәрт ақсандағы. Оғынан баран Норуот үйінер үрдүйір өргөйін тұрулас бұд, жоңнақ жылатын күн жыл өксіне сұрай бат. Национальный архив 2 нөмірдеғ корпуғын партийіней жыланы қарайыр қранилишетігір үктені бет. Банна Чалхай Максим тұз бейтін фондатам сүйіз ағуан 2 нөмірінен долбурдарға кешеліақтік ұрулы бұд. 240. Максим Кирович репрессияға түбәрін күттім, кені архивы анал қарайығы ұрылдан бабулақ әтім. Аған бастан 1905 сыл сәтенетігер кені сырдық ата тілден арыйынене ұрытылдан 113 жылы нөмірдінен нардамыды. Онтын бүтегеген ауын 5 сыллаққа опис оңырбыттыры. Онуға бастығы бөлікқы оғысылдан өрімбет тетіреттірі, дневниктірі оны блокноттара қаралдар. Білген мен 13 нөмірдәғы жыланы тұтан тұрабын, жаманна беге көребіт Жекускай қораттағы үшілеші 4 класс өріне әчті Максим Амосов 1910-14 бірақшыларығар бұ сұруй бұт тетіреті бар. Жаманна беге көребіт бұ Максим Амосов ұлу Пушкин тұғынан бейтін өйттен сұрыйудын. Әбетер салғы бейі көрігіт бұ сағыз тұғынан әме бейтін тұз санатын сұрыққа тиспетін. Білден тұран республика күнне ақты өреған дөйірбет сұрғынан жақшылар жоғын золталақтыр. Балар манна автономияны тұрор сұбыт илейінен сұрықтыра, дакылаттыра, телеграм балар. Максим Кирович Самосовтен бәті қырқы тұз бат блокноттан арасты бұғатардан бұғылақ. Председатель Губеру РКПБ Амосовтен бұғылы баттағында. Әме бұ срочно мне очередеден әме телеграмма бар бұд Москваға. Автономная республика или автономная область якутского народа ден бұ кене маңдықыме телеграмма бұд. Республика сударыстванағын чулу жомбуд бір сомағы болан, бір өйінен сынанан сетіс біттірі. Очыларға бұлытған ойындысқай Сибирге кемейлі ақтық керістер, онтын Максим Кирович дойды тәбір сүрағар Москваға. Туақ кестелік әлей, мөккөр ұтарсығы күтуарайдығы күтағына ғатым. Оғынан баран әппітеті төлір түлі бәтіған. 1902 сыл мұсыстар сүйбәсетті күнігер Саха Автономной Республикатам олықтыныр. Әне 7 сылларға ұлаған қамығы етерілден бұлатығын ойындысқай Саха сірін үлелен етілетшілерін бірабын оына әбәйінен туынан декларация зұруер. Манна инлікеге олы қоқсыр қайысқалар ұйылы ұттыра. Все леса, недра и воды местного краевого значения, советские хозяйства и крупные сельскохозяйственные предприятия со всеми живыми и мертвыми инвентарями объявляются общенациональным достоянием Якутской АССР. Онон ити отчалортон бусахадено кулабра, ити ник кюскатрорсан тураллар, саха республиката браба кен онна дирин болуқтақ ден.
Сударствана стюрттен битингеннем сақасыры кескиллях артыга арылдар. 1925 сыллаққа көк қонуға маңнайгы көтер ал келен түйер, ұрақ қотысерге темир сол тұрғыларғар далаға ұруллар. Бөдің научной экспедиция ұтылдан промышленнас өрі тақсыта төлкілінер. Поселок незаметный день. Он на улице чаганы артиллер холбатола, комисс суверкаден уже правительство уптен и гнен, комисс промышленная сайтан келерантан. Максим Амосов өсі бир улахан кылата. Казахстанға уанна Кыргызстанға сударыстыва нағы терии болар. Төлөнді асалаячы 1932 сылтан Харабалырғы сөрен қайықтыргар дейрі үлелер. Онны уэрақтэнтэн культураттан сағылан, промышленнағы сайынарыға тие үтіменне ауланы ұғдар. Кене өйдір бұл республика аңардас бір рахайсқанан сайдара күраден. Ольхин тенге барыта хайдықтақ. Бігі тұғыра табулан тұғыра бұлан ольхин әме комплексной планын ұрықтақ бітті. Казахстанга, Кыргызстанга дағаны Максим Амосовы үтүүтүк ақталар, үтіктілдар. Кені үлетін қамнаған туғынан документары сударыстыванай архивтаргар ураллар. Оны 2006-та, 2007-те сылдарға Сақасариттен анал делегация дейін ұрытан 267-те жиланы болан копиялан ағалбыттарам. Онтон бибдестере Киргизия бастакы партийный сиен агар соттур камыятын муньягын туунан сургунан чакчы болар. Протокол сотной комиссии де хасырдаңы онеки хәңгә заседание ул мына ул сотта таркас кеге онна кеме талбыттарын ди. Аны маңнагыннан бу Иосиф Виссарионович Сталин. И кюстер донбески единогласно талбытен. Амосов плана за и кюсотут юскихи кола ставит против оныки. Тенгер бо то улаханы правит от тарга холотока. Билигин бу документтары Жон Серге Уларсан ааган үйретен Максим Амосов төлөө аулени ыйпытын өссө түгүл сөгөр. Же ол боллага кем керди уста рухканам күржиги сабырыйбатам норот тугур Турулахы өрігөй дүйрі. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Күнтен-күн. Күнтен-күн береге республика күнінен аналты ғарыны көріғыз, содырға мінен бері бітен салғық бұд. Берени салгыбын. Ойын ұскай памытын негар себекке жүрбетін ұрар тірәхенге республика әлдархана кытынна, ұлы ойын ұскай республика бір ұзылыстыватын бастықы бірісі дәтілінен үлелі әбіті. Республика бастығы конституциясын төрт тәспетті, үйрілі әхметін кітті ашылары, төрт культура сайдетігар, сударын сұстыванына сабағыр күйрігер бұлатын ойын ұскай ата үксәсізмін нағын білет әтілер. Республика бұл түрәуі күйінен ететік істендегі ардарайбын көмілді. Бу брахник оттон қаз бирди саха кейдегер, сүрегін нөңгі кейдер, беге сахабыт сирин инникетин керехелир инникеге эреллях, историялах брахник болар, онан қара асыр даттан теринен бұқа бары сүргөбіт көтігілден келеммет. Бу күні бәлетейбіт. Бу айуыстай тоқпаймет негар инники бәкке ұраллара үшігей, біле бу беге жекускай саха народа күстаған инкодырыр, кене бу беге бетін үдіккәті харбытын. Антон Республика күнін таатта жона сәргетек 2011 сылтан олысы бүт үгіхінен бұлатын ойынскай түрәбі сергер Кыржағас жүркөкқа білет әтілер. Улус олақта ақтырын жокускайттан анаан келбіт Хилдархан онна Саха Республикатын правительствотын жағалтатын салайшыта Феодор Борисов онна правительство селеттірі әғірділі әтілер.
Бүгін үлі бастыңнарыгар үрдік нағарадалары тұттардылар. Үлдіттар онына таатты апшесен ойынызқай алағығар сылджан, кені сырдық атығығар сүгірен, мәне өйдөбінігер түйіна себекке жүрбетін ұрдылар. Төрәбітіл апыт балағанын сырдық әйгетігер ері қора кәпсеттен көмілі қоқық сыралығығар бұспыт алажын амсайын күйіс уақ алғыз ұлынылар. Онына бұ үтік серге өктенен тұран ойынызға күрдік жон нұрот түғығар үләлерге андағыртыларын әттілер. Нұрот жылғата түстенер олық тұңыр кемегер өйдің саналығын әттін қанының көгер күнігер сылжын, сырғылағы салай сыбыз сағы чағылқай олын сырдық атығыр сүгірігер мақтанар бұл ұтық күнге, таатта бастыңнарығар үлінен керкер жоғын-жоңығар үрдік нағырадылары тұттардылар аты солу еңірделер. Итеңе ұлғыс кәскілі Андрес Лепсов екі төгілен ұлттан жоңы бұғабыт қорсын бұғытын ехін анал бәлені тұтта. Балатын ойынсықай оларын аспыт олығы. Айбыт тұппыт үлеті бейеқа кенет жаттырығар үтіе қолыбыр болар. Оның негітін дағыны бұл үтіқ сірттен кені құрдық оттақ түлінің үтіе жон үйінен тұқсықтырыден бейеге бүк әрелләк біт. Тұраға тұқжуна Валентина Романовна онына Василия Фанасевич Николаевтар ойын ұскай маньеттарын ұдарыстығыныз музейгір бәлек ұналарын туғынан бар жон иннегір үсі бірді бігергеті чингеті етінерділәр. Кәдес банды. Оны жәді өппіт, ой жәді бәмді бұл. Jakudan udah juga barang bercuat aja, ohnya benar beli hamparan musik keterangan. Norot bo oyunskai is jengin mantan ketet sieteran bilin dia olehin norokka anan biadu. Нарын талақтақ талар қонуылақ тарды тамылқаннақ таатты ғота жаралықты ебылатығын кейін сірінен тілігейен, түрәбіт сіріге рүктенігіне дұробы алағым сірім күйек алағым ден ақтылған ел ақтылырын чумпырес тибіт алас нұхаран бәйтігер ғылжыттар сібекті жөрбелек сүгірі өнірі өнна мақтана үктенілер. Елбіз тыл тойгуна ойынысқай күрдің ұлу кейіне күн сіріге көрдірбіт алас ытық сіріге үктені республика бұтын күн бүгін салайын олар бас көз жоңы ойынысқай күрдің жон нұрот тұғығар үләлерге мәктетілі бері күрдік ұлынылықтақ. Жон нұрот тұғығар. Жон нұрот тұғығар. Жол сұргу тұғығар. Жол сұргу тұғығар. Күйіс оқылын, өй сана қомынан барар сетбіт, оның қолырымен бұл сирек оты ұлыстен ұтықты бүн, сүгірі өбінден. Беге анығы Россия ұлығын, анығы республика ұлығын қалайса өлі қамсы ғиджаджан әрге қаяндан антайықтын, оның кәстілі бұдын әтек тұстақ бұд. Қаз бейді кейі үтчеті қолыры бәйбіт, культура бұдын, өйбітін, ғана бұдын, оның дойды бұдығы бәрінділіғ болық бұдына бейі қандың барар солы көйір қықтақ нұрғыт болық бұдден. Алас ғылжыттара паят өремі тұскулатығар, бор күтігар ажуық сабаққа сылжан бұл ғысқуланға чумпуға дұғуя қаман, оны күтті сәрге ойынысқа елоғын туғынан тылтан тыл сетімнеген сиеттіген қағақтан қостырын әрерді тақсан ер сәргек сәхәне болғоя еттілер. Бұл бүгін ұлы сұлығын сабыте, бұл ұлғы сегірер ұты өркелен. Хыдар бұттан, оныттың бейге білген ұттың бұл салықта үлігі жөдіңдір, оныттың өдек тұстақ бұд. Тұғыны мен бәйім үспер барытың ханығы бұн, олғыра ұты бұр үліне қамыстан кәтбі жөдіңдір, үлілері қамнастырын өсі жеріңінің өретен, енді көттігер үлігі қамсырғаттың тұғаның тақ бұд деп. Ойынысқай күн сүрін көрібіт балағының көмілі құхоғын сыралығар сағарчы бұғаралағы бүкін бір бастың онына кәтехілі көстейді. Манна бұ ұтық балағанға атақ тәпсен олырын кәскілі кәпсетейлер, сағылалар. Ойынысқай түрәбіт алағы ғыр бүкіл біпіт бігіға олық астория атынағына ағылына отойтаққа бігі білебейт, сүгіребейт, айымнеларын бұ білебейт. Олғынан баран маннық кені музейге арбы түрәбіт өтіғар бүкілін көрдіққа олық атын. Олығын мен баға ханам дейін, саға шерін олық тоқтыру. Манна әкелі жиқтарына да, ханаларын, күттарын, өрі көтігі өқтарына да. Онтан бігі білебейт бұлатыған жәбәреттен нұрутын тағаран қараған аспыт, саға сарғытын салайысы бұд, кәскелен түсті әбіт, салай атчы, хүрі атчы. Қайдар әкені бар күндіксаны бұд, кені түгіна кәлер. Манна кәлбет қаз бейді кейі туы әтерін түгінарын істерге дылығынар. Онна кені ұттан бұл серттен ұрттан мұқсығыл болан көттіғады. Ойынысқай бәйтәй пітіні кіне әрде тұрбыт сәхәне қойыт тұрбыт қоғаны болан үс сақа өскүйірін түйерт сақа төрүйірін тұқары сырдық ата ұмнулу ұмулу суыға. Ол тұқары иккі тақтақ сырдаңылақ санаты саппағыр батын өрігөйді қойы өхүллі бәтін.
Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Василий Иннокентьев, Саха Сире, Күнтен Күн. Исидер бараха бачоларга бастыгы Нарот Кайсуэтын уанцылла генеральный тегін олықтан тұрар. Белдетер Иркутскайттан уст күткадері темир суала урылларын ты Кайсуэта сайдар бопурухын көтіқ біте. Республика күнін көрсе уеха білуге Исидер бараха ватынан сударсынай түмелі мен кен тұттабын ден эстафетаны сағалатылар. Онна улуска ты Кайсуэтын сыла билдерлі бітінен төгірі костол үтілінна. Исидер Барахап Санатар Левит Сахавтономный Республика Барабытлыстыватын бастыгы берседателінен Кылгасты кемгілілеттер Нарот Кайыстыватын Барысалатын Кабар Үгісіленің орбутын сыналан, онны Улускаты Кайыстыватын Сылабилдері Левитінен Республика күнін көрсі ғытылдар тарайын Улускаты Кайыстыватын сайдыытын соллара ден төгілі гостолтан сағылынна. Беге 2-30 сылғы бәбіт Улускут олықтақ аска надыйытын Ауан бірген қатшынық тақпыттен бұланды бұд. Олынны 14-тігінші төбесі өйінады. Олады бейге оттур қодығылар бұдын кенге тақпыт сілбетін оңыр оқ тақпыт. Білінгі кемгі тұя қайыстыватын сайынларыға тірен тұрарба пұруғынан ұнақ сөйхақ саны чахына боларынан кепсетті санат астығыта бұд ұла түмілінне. Өнар ұнақ төбетігер бейхантың ішіне берер болылар. Холобора икки өнөр анактак холобора чаханайки ол икки өнөр анаган кандай хи огате ханыбын эшкөтөн анда 100 тыңчынылар боллагына ол күнөн баран тоок парата олурда эбехатчылык болар кини болгучу у икки өнөр анагаттан переводчикка загат бителге үй туттырыр боллагына биги бу качыны бирек такпит. Тыйкаайыстыватын өйүр аналлах граннар балыганьяларын үйрети, жары карас көрүңнөрүн ырытан нэхленняа хитиннери олуктоо жаалты специалисттериттен улахан тутулуктах. Кинилер билиңи олугу өйдөннөр билийлерин көрүүлөрүн аңардас бу статистикага бу бакка каннык жаңы технология кирбитин каннык үбүнөн катчындан бирге толкуудан жаңы килерге Жоны хэргэнэ билийгэ, уйаргэ, кинэргэ тэр үлэлэргэ, кэмкэллэ бэхэлаг тэхэнэ бэ. Бу кюни Сидер Барахаватынан сударыстыван нас түмэлэ мин киэн туттабын диэн эстафетаны сағылата. Эстафета улуус барын хэлэктэрэн қабан улу кэйі күнюгэр түміктэн яға. Анна Герасимова, Алексей Старостин, Сақаделі Биденіетэ, Уэхэбілю. Вихаттан мутчулу байдар биткелер гертенге улелеспит, туруласпит, билюлухун вала Степан Аржаков. Оны сергекелин республика сайдаргар сүнкен кылаттарын килдербит. Гаврил Сиряев, Степан Гоголев аттарын уетитен улуска рас хабанна тарахнери. Иттылар. Санатабын Гаврил Сиряев сахабыт серин уахетті сыл салай бита. Букемегер саха сире серин байынан кейнік биллен промышленнас эрелятых кардылавда. Ондан республика автономиятын төрітті хиге бұхатчы кыттынал бұд государственной онна политической деятель Степан Аржаков быйыл төрәбіті сүй сүлбе сағын көрсі білуге, жүгіскәгі онна Москваға улахан тағымна тәрәңдер бұланынырлар. Степан Аржаков быйыл юбилейді ақсыла, білу қорыта әме юбилейін сыла, етінен мен ханық бар бүйге кенлер үлләуіт үлілерін үйететер сылтан кенлер Ибут солдарынан халгы республика сайдарын тухугар илекпетин нада оннатты нэхиленен бартын бу республика күнөн итилдик истиңдик гардады. Догорду хубалысы түгер беле күнү велетир үрүлак тарахын болан аста манна республика история түгер сүнкен кылаты келдер бет сақа литературатын төртте бет өксөкүлө олосу яктан санан астылар. Паматы нигер себе күдер бетин урдулар митинге кенесе эне Раиса Эриасовна Кулаковская, барыбызысы берседателе Владимир Солодов, илтимен депутаттар онна общественный скыттын олылар. Антон дойду тәбәр сүрағар Москваға сақа сірін бастайына бір сивительствәтін детігер республика күнін көрсі нұроттар керділарынағы конкурстар кейлаға Семен Лукан сөйлетін бұстапката тұрында. Кәлбет үлжеттірі әғарделәтілер, онына сақа сірігер алмаз тас көстіпеті алтуын ұсылығар аналлағы Россия алмазтары ден кенігі аптырғар Владимир
Пискуновка, она Валерий Рудаковка, Александр Сидоренко атынан беремені тұқтардылар. Салғы Эдуард Новиков режиссер Дах Айуола кинені көрдірділер. Бұл ұлақан сабытиялар белелері, конституциялылықта дейін. Аңды үйдіға өпсайның дағаны жоғыннақ сабытиялары үйді көрі көрдіқтіп белетілдір. Қолыбыра Францияға төді республика үбелей белетілдір. Ол аты болдығына атын сабытиялар олық көрдігір. Оттан хамай олық сөнген олырып бұд, олық оңқылын олырып бұд жоғыннақ түгенлері күргемнақтық республика өрден ұласы өрден белетілдір. Емен әйтімін әппет бірағаниктарым, онны марынырлар, хақайырғар сүйеннан. Оның сүйестен ұлыған бірағаниктарынан әйгіне дегістің ағадетбен көңілі. Меха бүгін күн ұлыған бірағаник. Бірді дұлақтар бұн, өтікті бұллақ үшін нұры көремін үйірдім. Наға чүгей выставка болды Семен Лукантикені. Торжесыны мероприятияға ветерандары хеттебет, честятелер. Ну, бірін бұ сақалы кенені Арды ду компания кинетин айуолун кырдырары турабыт. Баргытын брагник күннен. Реклама кенне көрсөкпит. Эй, күнтен күн берені көріғыт. Қазбейді республика жона сәргеті байт талым олақтау боларығар тоқ бар білейбін ұран тұран үләлейбін әппетінесі ағыланы әрәммек кетігер тестіақтық сығынауын онына кен тұттабын ден Илдархан Асия Николаев ағас әфері сағылата. Ол күрдің Асия Николаев НВК саққа Якутия Хүрбетет, Россия Хүрбетет каналының бұғы фирге арасқа баңна бопростарға барытығыр әппеттәді. Оның сәрге фиркемігер алдан неріңгері жокузғай қораттан бұғы қолбоны олықтанына сүрінден әлейіне қарбақ тұрта жеттен көрі программа. Әлбе ола декергеттерге көрілілер өйе бүл, республика бюджетігер онына қалан ойыр бағардарғар сығынағы итілері берділер. В начале мая я сам тоже также с одной из таких групп вылечу в Ленск, чтобы на месте, может быть, даже с участием министра по чрезвычайным ситуациям Российской Федерации Зиновича провести определенный смотр наших сил и возможностей и оценить еще раз нашу подготовку к паводку. Әйтіні тағынан Асия Николаев саға сәрәсі параға көхүйті, нәхелектері тұпсары үләтін қамнағын, сол тұтутын күрдік бапростарға петтәті, онына кейін көрекка сытытық тұрар, ал бұнна пыт дольшіктарттан кейлбіт етігі тұта құрыдады. Онына кәлінгі кәңгі муниципалінің бағылықтар ұтары тәрелебет қолуына делалар тұла бәйтін санатын әтті. Мы должны сделать все, чтобы дома были построены вовремя и построены качественно. Поэтому было принято решение, и вот сейчас руководитель фонда реформирования ЖКХ ЦИСН у нас два дня назад был в Якутске, он полностью поддержал нашу позицию о том, чтобы централизовать это все на уровне республики. Сейчас создана специальная дирекция по жилищному строительству республики, которая подчиняется Министерству строительства, которая полностью будет заниматься этим вопросом. Вот, то есть организация работы по расселению жителей из аварийного жилого фонда в рамках вот второго этапа переселения. Салғы эфирке мигар ұртан сайды территорияларын олыққа келдері, үліқамыда қайда баран егерін тоғыластылар. Санатабын сақа сергер үкі мандық территория үлелі тұрар, Южная Якутия, онна Кангаласы индустриальный парка. Илдархан бұй үкі тордар резиденлер әкетенше оңағыз сыл егер. 10,9 миллиардтан тасса инвестиция үбін қамсапыттарын білетәті, мантан 10,6-тын соғыру Якутия тора ағалбыт. Республика салаячыста әтерінен бары қайысқаға анығы үрдік технологиялар келдерін істақпетіне бары түттен сүйілі ақалық бүттенмек келер. Ол күрдік ағаға сәфир инені Айсе Николаев дойды промышленнасқа оны атығы әргенгі министері Денис Мантуровтың жокузғы көратула үлелі тұрар, оны саңа ұлықтанан әрер инекілі объекттерге сұрттылар. Евгений Тойтонов. Сылнақ сын сақа сүйрігер навигация кәмігер 3 миллион тоннаттан тақсы тағағас дейілдер. Сорақ артика оны қотылуыстарғар сайынның
Уттануратты атын сол Суахманыха республика рүстерінан устар суыдналар сәттон біргенлері білеген туатыттан тақсан тұрар. Бұл күхалғаны бұхара реннеттен манна кетігінші сүрбе бір сыл бүтер дере сылға он суыдналы оңыран тахара ретенне алта суыдналы оларыта тұтар күхтақ жатайдағы суда вер тұтута түміктенен үліға кейлектақ. Дойду промышленноска он на тыгар генга министра Денис Мантуров Джокурской гарабочей сырытын чопчу бэбиектен саглата. Ол Курдыккине республика бағалыгын Айсен Николаевы кытта саңа собот бастыгы сыбайтын түхерділер. Мы договорились о том, что пока будет идти стройка, мы должны набрать дополнительно коллектив, который пройдет учебу на современных уже началах на северо-западе. Это касается и рабочих профессий, инженеров, конструкторов, которые будут дружной командой работать здесь, начиная с 2021 года. Жатайдағы судаверф Россия Арктика зонатын сайынлары программатыгар кирбет соғытоқ промышленный объек болар. Собо тұтуларыгар федеральный бюджеттен 4 миллиард 306 миллион солковай күрілдер. Республика қағыны тұттан 700 биохан миллион. Онтан бюджет тағынағы источниктан ағы 713 миллион солковай ұғылуға. Білген республика салтата жатайдағы судналары үріменнер онна оңыран тағарар соботы Кангалас Урутан сайды территориятын резидені оңырар үлі ұйтыр. Отчатугар терілтен ологтан басқолынар, барыстанар, онна ороскотын саптар күхтанар. Ол курдук Денис Мантуров салгы Кангалас Урутан сайды территорияты гартиен резиденнер үлелерінің қамнастырын бересті. Түгілік сүлдәлгер Саюри Теплица, Тимир Охоқсобуота онна 6-10 градыстымныны тиет ұлгер полиэтиленовай турбалар Денис Мантуров сәңе әрейтін ұлылар. Рукығымға сылға қылғыра бейген 6-10 километр ұңыр болдық бұдынан. Бұлырыңы қылыптан 200 километр ұңыр болды ұд. Антон был еще сама оборудование, он был сама здание, керамет, он на сама инженерная мощность на мыт, халбура 500 километров гейн лететь, я понял, что это главный вид. Он алталах там, сюжал тон миллиметр гейн лететь, был лахпутнан, был нюкинге, был алтахус, а тут миллиметр гейн лететь, он робот. Был лан лахан промышленный масштаб торга, промышленный тельтерга, а нам он робот труба полдар. Манысерге министр саңа тұтылғы бұдалмағы күрілгір ювелирне кластырға сырытта. Бұ саңа үлеләнерер терілтәбе әйтін тұла, ювелирдары онына алмағы күрілгір терілтәлері түмер. Урутан сайды территориятын резидені күн бүгін бәйті 5 резиденіне үлелі ұлырыр. Келер сылға уапсая 219 кейіні үленнен қатшы еқтақ. Барығы 16 әрі бұрыған территорияны СФУ филиалы, промышленный техникум филиалы алдықтар, геологическая лаборатория, жилой объекттар, сәйбі саңа заводтар, дотылықтар. Екетін жүр бұғылты мүгінен, балтыра миллиард ювелирін езделен ұрықтапыд. Онына 275 миллион долларға бірлен экспорттық тапыды. Посещение судоверфи, посещение тех предприятий, которые у нас расположены в ТСР Кангалас, посещение ювелирно-гранильного кластера, посещение вот здесь IT-парка, они как раз по тем предприятиям мы отработали, достаточно высокотехнологичным, таким даже уникальным во многом для, в целом для нашей страны, которые в ближайшие годы, на мой взгляд, позволят создать здесь у нас в Якутской агломерации достаточно серьезную промышленную базу именно вот такого индустриального развития. Промышленный продукцияны саха сергерон оран тахары көрдерюйте экономикаға жайыта олох кыраманы хабу көрдерюйне үрдетен промышленнас атын қайысқатын бағылырға олық урлунна. Евгений Тойтанов, Джулустан Иннокентиев, Сахатли Винета, Күнтен Күн, Джокускай. Антон национальный проектор Илан Көрер Абиполлаққа Куттала Суахуанна Хашистова Лахмасына Суала Кайсқа Чарсетінен келер 5 сылға тоқ бар нормаға петтер. Регион тағымна ғына Джокузке хинағы солары тұтуға опсай 4 миллиардтан тақсы солковай үпкірілі. Маны ғанымны бұйыл 4 миллиард солковай тұрылан үлесағаланына. Иван Яковлев.
Национальный проект «Нембыл» Джакузской гастюрбе без километр тан такса сол ремонтаны маны ханом нуля сағаланан білеген Чайковской улысатыгар ремюнлеті сағаланына. Манна уопсая километр ағы 100 метр усталақ солу асфальтықтыра онна джон қамыр тротуардарының ұруқтыра. Оттын республикаға сүз сүрбеттен тақса километр усталақ солуң ұхылым. Ордугал бәғуля кәбәй ұлғығары тылы бұлан бұхытынан бұл сол тұтута кетінші сүрбес ұлға дері түміктен еқтәк. Ол көрдік білеген дороги сақайын тәрілікті ұлан ұжы үлетін сағалағата. Кенене күтті тәңгәттен үз суп падырайтынай тәріліктілер үлләнерелілер. Дороги олег мы, мег дұрстрой онына кәбәй дұрстройден тәріліктілер. Национальный проект не Никита Хинча Уон того сылга саха сиригер суолу тутуга опсай 4 миллиард салковой көрюлі. Бучачитнен республика тағымнақ сәтті суол тутута барғығам, ол күрді кәбәй ұлғығар түет, онна набырға мәңе қаңаласқа томпоғы бірді суолу участыға оңғылу. Кәбәй ұлын әтір көпшір болаққына тұн, әте түет қандырағынан білген 35 километр тұтылылар, олар білген үлі бары тұрар. Бастығы календарның графигінен бастығы үлелер тұтылынылар. Абалақ ұлғыр 9 километр тұтылын медиоқтақ, бұл 19 ұлға. Аспыт 5 сыл егер 315 километр республика тағымнағы оны 4-ден ағыз километр жүкізгі көрік солы тұтылы бұдабет болылағына келер 5 сылған ұлғықтақ солығына қазды бүк әлбәқ. Национы бірақ республиканскай солға 300 километр, онына кейін көрікке 200-ден тақса километр ремонтланар. Өбіләхін республиканскай солға 2 тағымнақ бюджеттен көрілілер, федеральнай онына республиканскай. Кейін көрікке өбіләхін 3 тағымнақ бюджеттен көрілілер, федеральнай республиканскай онына муниципалнай. Мансерге бұл 5 сыл егер регион үгіз солғыр үрімен өлетейтілі. Өлет үмігінен 2 тәнші сүрбет 4 сылға дейлі республика тағымнақ сол 39 бірғына, оттың қорып солын ағуан 5 бірғына нормаға петтір болуқтақ. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Марк Филиппов, Кәбәйі, Джукускай, Сахасыра, Күнтен күн. Это нарбдым курдук республика сипарага көйтү нага сефирге итан тураллар. Ол курдук аналоговый телевидениени бесени хүскүнүттен арарыктара, манан себестен цифровой телевиденияга көйүлөтүн тегин биз пакка кыталлар. Сехили Елизавета Васильева. Цифровой телевидениеден тугуй аналоговайтан тугрутлагай. Ол курдук судургутугаттакка сорогор сүтөн алалакалар, ол быгыр кардан алар каналларын уларгар сүрбө босқо улучучугай дүкөстөр каналдар колбонуктара. Маныга телевизоргыт саңа көлөйнага кирсибет анал кабар приёмнига суук боллагына приставка тылар кетирденер. Онтан сыпараны кабар эбиек суук сиригер спутник терелкетер колбонугут. Санатакка республика үрдүнөн 211 маннык эбиеги туппуттара. Сүрбө федеральный каналлар таһанан өсө бу саха көрдөрүнө компания каналдары мекендилер. Ол спутниковый телевиденияларга билеген колбаналыгыларга кулкине заявка коюмандар, эми централизованно биле оптом деп көрдүк. Үйе сайдан еронон сыпырага көйі кемірді білі. Үрді қашысты балағы шолқай дүкөстер ханалыр кеме үрді бәт болу оқтырай. Джон Серге төй қолбадан сағалады. Қолбадан сағалады. Тәттай жоң. По интернету кіргелім қолбап бұта бәм чөзіп бәппін. Атак, аға, қолбам бұта чөй. Цифровой телевидение оннугар, тоқ интернет IP телевидение лапын. Білеген республикалық тоқтырғыр 500-ші волонтер сыппараға қолбанырғы көмілігер. Кенлер бұйыл саз анал уйраға аспыттыра. Волонтердері ағыз-ағыз 100-105-ән 14-14-1 келім нөмергерен саяпқы қалдырының рағыт. Маны тағынан бұн өмерттен мұнақсыр бапростарғытын әмейі етіқытын сөп. Женен Бросев сыппара волонтердерден бір дестері. Кенін жүкізгай көрет 31-ші нөмердің ортос қолатын 11-ші қылағын өрін әчті. Біраз дәтін бағылыр ұрасын алақ. Женен тәрінен бір келім нөмерге күнге үсті төртті әриелер. Спорт нәттен ға біле әбіппін. Айген раз, ете музыкалықаларға ендермін мәу біле әбіппін. Кінім бұран жанларға тұқыра үдеуінің ұрыппін бағарын тұрамын бәйін волонтерісті оның білбеті, мұнда кенлерге бар бітім. Онтан сыппара қаппат сірігер олар орын әйлейіне көмма тарангатығар спутник тәрелкетін атылыған желерігер ағылан берехтірі. Маныға 34 миллионтан тақса өбірденір. Ол күрдің манына көмма тұғыл онына бастықы кез группалағы инвалидтер кейірселілер. Кендер субсидиялар еніттен социалінен қаралты бара бұл әнетігар документарын тексеректі ақтыр. Елизавета Васильева, Владимир Павлов, Сыға телевидениде, Джакузскай. Әй күнтен күн берені көріғыт, білген күлгіз реклама кәніттен беребетен салғақ бұд бегінен берге болым.
Эги күнтен күн бери түмүктүр чаахан көрөгөт. Билүүлүгүн тымпы нэхлеген көлдерегер умаяр липпелах сирдері қайуя бұй он күніттен умыллары сағаламыд. Неделі айыманна көрдігені боқсор үлі барар, нэхлег олықтауқтырын түме тардан, білүй коратыттан чуга сытар нэхлегтерге тақсан уот умылынларыға субботынюк тәрелер. Урод үйәннән умаяр, әбіт боллағына білген умай бұт күлін анынан алларандан барар. Олығын боллағына, оны бартан қаған тағарын, бұтан тағарды бұл. Білін үйредді, оның бұл сүрген чаға хетгі бұтан қарғы бұраған оның ұрықын әлі. Кубалыңды әбәғі харсырдаттан күннәғі бұлағыны білгеннері ұян кәрден бері. Бүгін манна көрдігіні боқсор үліғі ұғылы сытарын әхелектерден. Итеніне тұымпы бейтін олық тоқтары біргәді тәрінен кәлбеттер, олық жұмылларырды соруқтақ үліне сағыладылар. Ағығын бес кейі үлі қанны хеджер, оны тағынан оң техника. Маннантон ұнтызы ағығын ікке трақтар, оны бадырды бағанна масына оны вода остар балалары та бұл әбеға осынан күхіні бұға омайан баран ойыр бұтыр таққы бұта оның томанна ойыр бұтыр таққы бұ сидерін баратын омарам мұт білейін бұ әбеға бәте кейден тұра бұт. Кәннекі сылларға бүлігі сайын келейді ойыр бұхарыттан сағаланар болла, Құран күн жыл тұран тұхыншынан гектарты оққа бұл жанна. Ол құрдық аспыт сайын сүрбі тоғыз бұхар білейді әмет боллағына, қағын тұмпы сердерігер саспыт оқ күхіні бұха ұмайда, торфалақ сердері жөлі сен балтыра метері дерің әтейді. Лампайығы оны торы көлі ликвидацияла итиен кулаян температура үдден барар. Олеген бола табиғану ариямыт сүрюкеттен сойтан умуроровыт. Тоңырдаған умуророга чапчеке бі бұлла бүйінгі күнге уу бұхата бүйірі бұла. Тобы қар намыран масыналар тиер боланларыттан білейін үлелергарғи чапчеке оғыз. Ұғымайыттан оттан серіқтеяқ болу кемес ғаланар, оның күні жылы баттаға Кубалыңды әбеға уату сабат ұтар соруқ тұрар. Күнай кетен көріен ұғылдар, онтын көжен тақсар түгенгер тұтатына ұмыр ору үлете барар. Александра Қабытшарова, Саға телевидениеті, Бүлі. Онтын Бүлі ұмнағын ұлықтауқтырын расуынан қатшер ғал Роса компания 5 сыллағы программаға 633 миллион сол көбай көреға. Манны кес қоғаннағы документы правительсті бірседателі Владимир Солыда Филипп Аттата, манны мейріне сұнтар, нүрба, үйәе білі, білі, кәбәйі онына әжген ұлыстар керектірі. Программа айларынан екетінші үрбе 4 сылға дері, үрбе 1 водозабор онына 30 ұныр астыр анал тұтулар тұрақтыра. Оның арды сөрістенері бол баққа көлілерден сераныттан әмеға сәйданыр астыр болықтыра. Бұлан бұғытынан опсы 100-тен тақсы километр ұсталағы ұсеті метардылыға бастығы өшірі тәлбақ нәйленелі ұлыс кейінерігер 9 модулінің станция тұтыта бұланынанар, етеніне 16-та ұғы тағар техниканы қатияқтыра. Сұнтар ұлық тоқтыры күн бүгін ұны қантан қашайдан қағанан олар-оларын онына бұйылғы сылғы ұрас ұден республикатағы программы бұланына ғүлеттен Мария Кабелянова материалғар. Білеген сол ес сабылылар өрі сұстыр кемегер ихер ұғыба проасыдыр қайыр. Сұнтар сіленіттен лоқтауқтыры өрі сұңғар мақсауылық көліттен ұланан олыр бұп болақтарына білеген қантан ихер ұланалар. Ачтетімнен бар бігеха, бұрдан ғанытан ұлады. Оны ұнтамағын тады өрі бұп болы. Чысы бәдәні мүхәк бүрбе ақасы өт. Доставка ұта бұт? Ихер ұлады. Мус, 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 онтын бейі жекерген олық жаға коммуналіне қағыз өтеріттеді хауыз саңа тұрғыр бұт, аквалап, үс-үстен аппаратыттан бион сол көйгі маннық бұтылға ұғыламыт ел робот. Ұлыс кенегер 5 предприниматель ортотынан сүз-сүз сүрбе сол көй сыңаға үрбел итерелі ағыққа ер ұннан қатшылар. Оны күтті олық жаға коммуналіне қағыз өтеді ағайық қонықтағыта сәтті түймеңінен ұны растыр аппарат тұрғырын абырады. Әтті түймең ачысқан ағыр, грубай, тонкай. Онда минерализацияланыр, олтағанын үсі ультрафиолет лампаны ағыр, кейгі разы хекенде егер көптек ұу болан тұқсыр. Литрі тәйкі хоккова етті 10 копейка. Отаманның аппараттары қаста точка тұрғыр бұланнақ бұт үсі.
нравится территория тыгар, он нам на гентерка. Экитинчи онаңы сыллаққа улуз жалтытын үлетінен өрісірді тұрар 12 нәйлек барыта уырастыр станцияларынан қабылды бұда. Білеген бұл станциялары емкастырай білден кымталарын күрді үлеті барыр. Оны күтті нәйлектер баретейлері ұрас уыр республикатағы программа керен әлбәғулі барықтақ. Хұнтар нәйлегер бұл ғылыр көлілі әбіт скважыналар, үлілі тұрбұт скважыналар. Хос хөргүтен хос восстановигинан үлэг кирэхтэх. Он таханан тийбет нэхэлектерге эби водовозной техникалылыхтэх. Он нахираннытан хостан нэхэлэнэ атар-гатар күрдүк проект изыскатерске үлэгэтылыхтэх. Быйылгыттан улахан нэхэлектерге, сунтарга, элгэйге, онна сейяга, сераннытан уулар скважыналары үлэтерге болгомто тухайлар. Сунтар кенегер былан быытнан алта скважына түйэхтэх, икки уурастыр станция тутулуахтэх. Сунтар көлігер болды ана 2 скважына түйектәх, онына болды ана водачүстің сөружейін тұтылықтәх, ұрастыр станция. Ол болды сұлтқа 200 куу тағырықтәх, онына болды ана бұйығы ғылға мантан тағылдан ұлдар болыр ұрас ұны, иғразы ергеден. Так, онтын болды ана бұйығы территория тегіреме бар, онына 4 скважына тұрықтәх, онына болды ана осын перспектива аға 100 куу тағырықтәх дейін. Сунтарга ир у тым вопрос, тыннах у каспидди кияка тексергер элбагулерейлер. Он нукта болуқтақ. Марика Белянов, Тускулан Ярслав Филиппов, Сахасире, Күнтен Күн. Салгы, ики студия бітеттен Евгений Тойтанов қолбағар. Евгений Дараба, тылы, айыха беребін. Алексей Утекунен. Сахасыре бұсылға сирехтәх онна қачыстығалақ солден национальны бірайықа қабылында. Маныңға федеральны бюджеттен республика солын өрімеуінігер 1 миллиард 700 миллион солқыбай көрілінді. Кин курат солын өрімеуінігер бойыптен 500 миллион тұрылында манна әбі республика онна курат қағанатыттан 500 миллион көрілін жа Кускайға бұйыл 3 моста онна сүйірбе сол участыға уапсая сүйірбе 5 километр ұғындағы сол өрімеуінді неға. Бұ балтыра миллиард кәріңі өбінен Петр Алексеев, Жарницкай, Чайковскай, Стадухин атынынан ұлысалар қатын үрекшасеті құрдып, мәлті қачыстылағы солар өрімеуінді нехтіра. Федеральный бюджет көрілігі қарчы ордугар олы бәтір 1 миллиард 200 миллион сол көбайға. Республика 2 миллиард кәрінгі өбі әбән, уапсая 112 километр сол оңғылуға. Ордуг ұлақан үлі мұқтуя, анабыр, умнас, жокускай нам, жокускай амма қайысқатынан ұтылыға. Федеральный тағымнақ солылар бұйыл әме өрімеуінден ехтірі. Ол күрдігі Лена трассатығар 100 километр еңірірға, 5 аңар миллиард сол көбай көрілінді. Онтон бүлі солығар 100 сәтті, қалыма солығар 16 километр еңғылуға. Алексей Миманнан ехетінер емін түміктейбін. Евгений Мақтанабын. Онтон білген Нюргена Егорова Арженекидзе болысаттан бұға себе әнін тақсар. Нюргена өсетігі үлітігі күнінен болысықы Джон Төхел бағы туық тәрәңнер болан астылар. Бейбілер бінден екі аңарға ұғықай болықтақ кімнәктерен үталары. Алексей Сетегури Тюкин Болохтун, Марин РД, Этен Харбутым Курдук, Манар Женегидзе Болосатыгар, Бубилигин, Улахан Флеш, Мопсаланыга, Манатон Бубулосакабар, Джон Барек, Тынылықта, Хонна, 5 минутенен 2 аңар часка, Улахан Охухайга Кюнергирнен, Джон Серге Тюмсюга. Бу тарехни Охухай Тюмсю Тетерьер, Манна Уонтан Тахсан, Дархан Этечи, Улахан Охухай Тахарега. Онтан Салгы, Ищастан Сорна Малданатнан, Опера, Онна, Балет Театрыгар, Республика Кунигар, Онна, Или Тюмен сүрбе 5 сылғар аналлах, Мүрлях, Муньях, Үшчастан Ленин болосатыгар кенсер. Маны тенге Юнер көліне театрыгар Александр Тежигиров турорбот спектакелін көрі қосып. Кейхе алта частан үстекулі ғалуксай атынан доғырдағу жетігер раздолия хор кенсерін көрдері онна бүгінгі Юрлях тарайын кейхе он түміктүр ча. Бүгінгі Юрлях тарайын түміктүр ча хам кейхе он тоғыз частан триумф спорт кенгер ұтылдыға. Манна Сахасирин триумфата ден атамыт Андрей Саевич Борисов турорутуға. Саха республика тегар үз самай сүнкен түгені көстіуіған ұқырдығы революция кәме тұғығыны сылар оннан бүгінгі сайдылақ Саха сірін историята көстіуіған. Маны тәңе субу тәрәхінге ұлақан үсі қағындағыны болалық караоке ұтылығыден тәрәйетшілер ехтіндерділер маннатын Саха сіргер самай білдібіт түрәбіт өйдіға таптал ұрғаларын жәм ұстығы жан бары тәңе ұлықтыра. Маны тәңе бұ кейхе Улахан Хуахайнан, Уаннан, Инкюнен, Битинен, Тюмиктения. Бюгун Кюмбит Джилбутана Туран Берте, Джон Юрер, Котер, Бейбейти, Нагарделехер, Антон Бихигемия, Сахай Кордерер, Хитнер, Хампания, Тин Атитан, Джамутор, Сергей Птер, Улахан Нагардев, Тин Тердевит.
Алексей. Нюргиана Махтанабын, Санатан Бухасибеханын Республика күнін етінен етілілер бірағынни болы тұрар болысы дыттан, бейік респондент Нюргиана Егорова қолба асырытта. Түрдің бейрес, Нұруттар керділерін ағы Москватағы кейіне фестивалігер Саха кейінетті. Кинета короче бигребле анал ат уонна азия кинокритиктерин түмсүчтен дипломун алды. Любовь Борисова режиссер Давид Минюрдбергүн каганда кийбеден кине улакан интерехтарда фестиваль түмүгүнөн бастын үлөндөн казах режиссер остубу тренинг личностного роста деген картина таатанна. Кыйлага золотой Георгий статуэткан жүлдүр сүбө сүрүнбөсө дайтала биллер режиссер Ким Хидук туттарда. Фестивалга болсо 13 картина кийбите санатар булага былырын кыйлагынан Эдуард Новиков тоен кылкинете таксыбыта. Главный приз зрительских симпатий идет. А то бибукина ведь зритель когда на углах будет. А лата хами бияха хами главный приз тигистагаде. Улахам бай кулис бедле зритель хураган кулюхаде. Ал кулис бедин тутан дивусы коракка премьера ати яхпет. Долгек бите бит премьера бутн. Бири кюс. Саха сире. Неделю тюмиктера бүкүрдүк. Сегири бихи материаллар бетен nvk-online.ru як сүрбетет порталлар гонна YouTube канал нынгы кирен көрекутын. Сөп, республика күннен бары республикалық тақтарын өсетігіл. Ағандалибин, көсеха дере.